toujours la pointe aux lèvres et l'épée à la main, estropiant leurs bêtises mais tuant ton destin. Et ceux-là que tu blesses par la pointe et l'épée pourraient te mettre à terre ou te faire vidorer. Ah, vous avez l'indigence des gens sans caractère. Ceux qui se voient de plomb et croient les autres en fer. Et votre admiration en les voyant monter ne fait de vous rien d'autre qu'un bien pâle escalier. Et vous voyez les autres lentement qui se hissent, rien qu'un effet d'optique du fond de vos abysses. Et finalement la place à laquelle ils s'abonnent, à laquelle tu pourrais aussi être abonné. Eux ne la prennent pas, c'est toi qui la leur donnes. En fait, ils ne montent pas, ce n'est qu'une impression, non. C'est vous qui sombrez, ça change votre vision. Tu me parles de monter dans de plus hautes sphères, mais pour monter si haut, telle une montgolfière, vous ne bombez pas le torse comme des hommes fiers, mais videz votre esprit et le remplissez d'air. Voulant monter si haut ou sans air, on a l'air. Vous finissez seulement par retomber par terre. Et plutôt que vos sphères, les cercles je préfère, les cercles des poètes et ceux de mes amis. Ils sont bien plus honnêtes s'ils sont moins jolis. Et avec eux meilleurs, me paraît l'atmosphère. Tu admettras quand même que toi tu exagères, assassinant sans cesse la chance passagère. Et que si tu n'avais ce curieux caractère, tu naviguerais maintenant dans de plus hautes sphères. Et que faudrait-il faire? Comme vous, prendre un patron, lui faire des sourires de dames tarifées, et l'honneur endeuillé rentrer à la maison en se disant « Encore une journée de gagné ». Ou tels ces oiseaux qu'on appelle perroquets, répétez bêtement de vos amis les mots, et croyant vous servir, vous paraissez plus sots. Et n'êtes non pas amis, mais de simples laquais. Car dans cet univers quasiment carcéral, où les façons de faire sont les souplesses dorsales, gardien ou prisonnier, prisonnier ou gardien, si je regarde bien, vous êtes tous enfermés. Vous tous critiquez mes combats d'arrière-garde. Et seule votre faiblesse vous fait me crier garde. Tes combats sont futiles, puérils, inutiles. Et tandis que j'avance abattant des moulins, vous restez à l'abri de vos rêves mesquins. Mais moi, je le sais bien qu'ils sont inutiles, mais c'est tellement plus beau lorsque c'est inutile, car on ne se bat pas dans l'espoir de gagner. Sinon, ce sont des nains que j'irais attaquer. Vous cherchez simplement à plaire dans vos sphères, même si pour cela votre honneur est en deuil. Vous voudriez grand et fier comme le cerf, alors que vous n'êtes rien, même pas un chevreuil. Ne cherchez pas seulement à plaire ou à déplaire, mais faites tout simplement ce qu'on se doit de faire. Faire ce qui est bien, faire ce qui est bon. S'y exercer chaque jour comme on exerce un don. Faire fi des racontards, des gazettes qui attirent un lectorat de sots, ne sachant même pas lire, et viennent s'inspirer d'idées qu'ils n'auraient eues, paradant en vainqueurs alors qu'ils sont vaincus. À leur titre de noblesse qu'ils n'ont jamais gagné, mais qu'ils mettent en avant tels des boucliers. Opposez au blason votre moralité, qui est le seul écu dont vous êtes paré. Dites que dans vos familles, ce trait de caractère est comme un héritage transmis depuis naguère, et que cet héritage digne des meilleures lignées est bien mieux qu'un blason, puisque c'est votre fierté.